Sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Veliki četvrtak obeležava se u posljednjoj sedmici Velikog posta. Na Veliki četvrtak običaji pravoslavnih hrišćana su mnogi. Veliki četvrtak posvećen je sećanju na posljednje Hristovo obedovanje, poznato i kao tajna večera. U znak sećanja na ovaj događaj u pravoslavnim hramovima služi se liturgija Svetog Vasilija Velikog. Veruje se da će onome ko se na Veliki četvrtak pričesti svi gresi pa i oni najteži biti oprošteni. U mnogim mestima se baš na Veliki četvrtak farbaju vaskršnja jaja. Veliki četvrtak u raznim mestima obeležava se nizom običaja. Iako važi za veliki praznik, Veliki četvrtak je u potpunosti posvećen ratarstvu. Svi radovi su zabranjeni osim sejanja lubenice. Verovalo se da će lubenice, ako se poseju na ovaj dan, biti napredne. Također su rađene obredne radnje oko stoke, kako bi bila zdrava, jaka i kako bi se množila i davala mlijeko. Na Kosovu se na Veliki četvrtak farbaju jaja. Prvo ofarbano jaje tog dana zove se strašnik i za njega se veruje da štiti kuću od bolesti, uroka i vremenskih nepogoda. Nekada su se jaja farbala koprivom i ljuskom od luka, a prvo obojeno jaje čuvarkuću deca odnose na njivu i tu ga ostavljaju da ga sunce ogreje. Posle podne se jaje vraća u kuću gdje se čuva cijele godine.